Emma doar chadenn Lily Potter. Io e kontin d'or de stiadou kerembriou. Da l'arride Poudlard pe Hogwarts, skol ar sorcerien. E terrier, brezhoneg galek a saozneg. Un tiad zo ar strollad bugale a zo chom assemblez ar mem eskorn e kerembriou. Trogon an tiad a blij d'an eur. Kripi. E galek e velaret Gryffondor hag e saozneg Gryffindor. Un tiad hag un tiennement e fefenme. Krabonir. E galek e velaret serdeg hag e saozneg Ravenclaw. Un tiad a alna neket un tiad a blij d'an eur. Puf-tuf. E galek e velaret Poufsouffle hag e saozneg Hufflepuff. Un tiad diwezhañ, un tiad-mañ ne blij da gouzi den ivez. Nerdiner. E galek e velaret Serpentard hag e saozneg Slytherin. Neuze zo pev ar zilhad e kerembriou. Hini a leon repiaour, hini an erer, krav an erer, hini ar bror, Puf-tuf, a hini an nerdiner. Echu ar video-mañ, ken a var le chal e vid ur videoal.